Сааскы сайаҕас сылаас сарсыарда үүммүтүнэн бука бары көрөөччүлэрбитин Сахабыт сирин олохтоохторун үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Туруҥ, уһуктуҥ, саҥа күн саҕаланна. Эһигинниин бииргэ ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова саҥа күнү эһигини кытары көрсөбүт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн муус устар хүрбэ төрдүс күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн ыччат сомоҕолоһуутун күнэ. Ону тэҥэ бүгүн секретарь күнэ. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир-хамныыр бар дьоммутун ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Оннук отон сааспыт кэлэн, күммүт лаппа уһаата. Ол эрээри киэһэнэн дьыбарысыйар, түүнүн тымныйар. Бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону эһиэхэ билиһиннэрэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 11-18 градус тымныы, Илин эҥэр 12-19, соҕуруу улуустарга 10-11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 12-22, Өлүөнэ алын тардыытынан 6-16 градус тымныы. Арҕаа улуустарга бу сарсыарда 10-18, Халыма-Ньигир улуустарыгар 1-16, Дьааҥыга 17, 27, хотугуларга улуустарга 19, 28 градус тымныы. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 11 градус тымныы, салгын баттааһына 700 тюрдан 2 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар секүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах, салгын температурата 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Биһигинниин хас сарсыарда аайы саҥа күнү көрсөргүтүгэр бука барыгытыгар махтанабыт. Чахчы даҕаны бары туруоххайыҥ, кыратык тыллаҥныы, иһэрээккэлии түһүөххэйиҥ уонна этэллэр дьэ Алексей, киһи хайаан даҕаны турда даҕаны илиилэрин илбийиэхтээх диэн. Холобур, бу хас биирдии тарбаххар эн доруобуйаҥ точкалара бааллар диэн этэллэр. Киһи тииһэ ыарыйдаҕына бу хаамай улахан тарбаҕын үчүгүк массажтаан биэриэххитин наада, куртаххыт киэнэ ортотунан дьэ ити курдук араастаах эбит, онон дьэ сарсыардаттан туран билигин көрөөччүлэрбит эн эмиэ кыный биһиги курдук бу тарбаххытын үчүгэйдик илбийэн биэрин, кулгааххытын үчүгэйдик таарыйан массажтаан биэриэхтээххит, оччоҕо киһи үчүгэйдик уһуктар диэн этэллэр. Отой уһуктарга ыарахан буоллаҕына киһи ороҥҥо да сытан маннык массажтаннаҕына түргэн баайдык уһуктар, этэ-сиинэ тот тэтэрэн киирэн барар буолар. Уоннаттан турдугут даҕаны буоларын курдук бу хоско турар ууну улаханнык сылыта сатаабакка хайдах турарынан комнатная температура диэн этэллэр дии. Маннык ууну иһэн кэбиһэргитин умнумаҥ. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ. Илдьит баар Пелагея Алексей дорооболоруҥ Аммаҕа күн да күн халлаан сып-сылаас кус кэлбит Аммаҕа Билайн ибээһэрэ дьаабы а так все нормально диэбит Һааска наһаа үчүгэй Аммаҕа сылаас күн кэлбит онуну кустар кэлбиттэр диэн биһиэхэ иһитиннэрдилэр наһаа үчүгэй ити курдук халлааммыт сылыйан иһэрэ бука барыбытын хадара хүргэбитин көтөҕөргө буолар ону тэҥэ оттон биһиги сырдахсын эрдэ туран кэлэбит Оччотугар Алексей түүнэн хаска утуйаҕыный? Түүн буолбата. Мин буллаана хаска утуйабын диye аҕыстан тоҕуска диэри ытабын. Аю, ол били спокойной ночи, малыши көрөн баран диэбит курдук эбитчи. Оттон эһиги аю чебин көрөбүн онно. Оны Кыаҕым тиийдэҕинэ оны утуйабын. Сэ, ото эн күндү көрөөччү хас чааска киэһэ утуйаҕыный, хаска ыһытаҕыный, уонна ыһыттыҥ да утуйаҕын дуу, уонна хаска тураҕыный? Эһиги манна илдьиттэргитин ыытаарыҥ, нүөмэрбит 8 914 279 Сүүрбэкки 62 сурунуҥ 8 914 279 сүүрбэкки 62. Ото бүгүн сэргэх сэрэдэ буоларын курдук Бичик национальнай кинигэ кыһатын эрэдээктэрэ Ульяна Семенова билигин саҥа кинигэлэри билиһиннэриэҕэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ааспыт кинигэ уонна ааптар быраабын күнүнэн ааҕаччыларбытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна хабыс саҥа тахсыбыт буруолу сылдьар кинигэлэрбитин кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бу Отоһут Ньукулай Бороҕон оҕонньор алҕаабыта диэн хабыс-саҥа кинигэ кэлэн турар. Айылҕаттан айдарыылаахтар биһиэхэ бааллар, олор истэригэр бу Отоһут Ньукулай буолуон сөп. Кини уҥуох тутааччы, массаастыыр, уҥуох тостубутун, илии, атах тахсыбытын барытын чөлүгэр түһэрэр дьикти ураты дьарыктаах киһи буолар. Олус элбэх киһи махтанар, ол кини хайдах эмтиирин, эмчит буолбутун, бултуурун-алтыырын, һылгы иитэрин туһунан дириҥ ураты көрүүтүн манна ааҕыаххытын сөп. Өссө биир хабыс саҥа кинигэбитинэн бу сүлүһүннээх таптал буолар. Оттон бу киинэни айымньы киинэтин көрбүттэр, истибиттэр, истибэтэхтэр хуохтара буолуо дии саныыбын. Ол эрээри бу кинигэтэ уратытык уонна атыннык суруллан турар. Бу кинигэ атын сүрүн санаата үтүө, сырдык, киэҥ санаа хаһан баҕарар баһыйар диэн. этэр уонна ааҕарга олус интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Орто хаастаах уонна улахан хаастаах оҕолорбутугар биир олус ураты кинигэ кэлэн турар. Бу кистэлэҥнээх саха сирэ, дьулаан көстүүлэр, дьикти сирдэр тустарынан. Бу манна справочник кэриэтэ буолар. Араас уруһуйдардаах, уонна интэриэһинэй материаллар киирэн тураллар. Ол курдук Лабыҥкыр күөлүн, Киһилээх хайатын, Бытыылка хайатын уонна даатын сирдэр тустарынан, ону тэҥэ Чучуна, Иччи Сүллүүкүн, Үөр Сибиэн, Дэриэтинньик диэн туохтарый кинилэр туохха аналлаахтарый, туох дьикти көстүүлээхтэрий диэн орто саастаах оҕолор олус интэриэһиргиэхтэрэ дии саныыбыт. Оттон сотору ыһыахтарбыт чугаһаан эрэллэр. Онуоха дьэ тугу астыыбыт, сахалыы аска тугу баһарабыт диэн вопрос үйэ-хаайа тутар буолуохтаах. Ол курдук бу «Кухня Севера» диэн эмиэ хабыс-саҥа кинигэ кэлэн турар. Манна эбээн, эбэҥки, саха уонна балар уруккуттан бу саха сиригэр олорбут нуучча омуктарын ураты эрэсиэптэрэ, бүлүүдэлэрэ киирдилэр. Онуоха ас, балык, үүт астара астарыттан араас бүлүүдэлэр бааллар. Саамай сүрүнэ диэн бу билиҥҥи аныгы үйэҕэ саамай сөптөөх уонна былыр-былыргыттан кэлбит ньымалар хомуллан киирдилэр. Ол иһин астыырга судургу уонна чэпчэки. Өссө биир сабыс-саҥа кинигэбитинэн бу Уйбаан Нуолур Хотун Куо диэн кинигэтэ буолар. Бу айымньытыгар эдэркээн кыыс хайдах карьера оҥостубутун туһунан холобур буолар кинигэ. Ульяна бу түһэ сырда кэлэҥҥин бэрт сэргэх интэриэһинэй кинигэлэри билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Инникитин үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, ити курдук саҥаттан саҥа кинигэлэр Бичик кинигэ кыһатыгар тахсаллар, онон дьэ тиийэҥҥит, атыылаһаҥҥыт ааҕыҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оннуттан эдьиттэргитин ытаргытын умнумаҥ. 8 914 279 22 62 нүмергэ. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн көрсүөхпүт. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччылар Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин. Үтүө сарсыарданнан диэн өссө биирдэ бука барыгытын уһугуннарабыт. Биһиэхэ манна илдьиттэр бааллар, оо, биһиэхэ Мэҥэҕэ бадараан бөҕө диэбиттэр. Отон бу өрөбүллэргэ мин Чурапчыга бараһарыттым. Дьэ бадарааннаах диэн онно эбит. Олох маҕаһыыннарга ин киирдэххэ бахилалаах, тапочкалаах ин эрэ киирэр эбиккин. Онон дьотом чахчы билигин хааскы кэм бадарааннаах, онон дьэ үчүгэйдик отон көрүнэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Сөп, аны маннык диэн ээ биһи бээһэ Алексейбытынаан иллээх паайы 9 чааска эпийдээн бүтэн бараммыт. Ханна барбыппытый? Биһиги дьэ онкопоезд диэн акцияҕа көхтөөх кыттыыны ыллыбыт, онон онтон билигин дьэ киэн туттан турабыт дии. Аха, Стадухина аҕуһун бииригэр баар бастакы корпус ити инфекционный балыыһа баар кишечный уонна били детскай утар онно турар эбит, онно дьэ тиийбиппитигэр киирэн кэлээппитин кытааҥҥа дьон бөҕөтө Олох анньыһыы бөҕөтө, олох мавзолейга курдук уочарат. Олох туох буолланы диэбит курдук. Ыксааммыт төннө сыстыбыт, ол гынан баран кыратык тура түспүппүт даҕаны уочараппыт түргэн баайда хаҕырыйан хаҕырыйан барда дии. Онон бүгүн хайаан даҕаны барарын уочарат олох түп түргэнник хаҕырыйар эбит, киирэҕин онно элбэх киһи аналиһы тутар эбит. Сөп, манна туох нааданы диир буоллаххытына, полиһыҥ наада, пенсионнайыҥ наада уонна паспорыҥ наада. Барыта буор босхо туох да направлениегин онно наадата суох уонна сотору кэминэн ысымыһынан ыҥыраллар уонна уон хонугунан киһи эрдэттэн бэйэтин доруобуйатын көрдөрүнүөхтээх доруобуйаҕар бэйэҥ эрэ кыһалыннахха кыһалыннаххына эрэ барыта сатанар диэн онтон олох умнумаҥ сарсыарда тоҕустан 11 чааска диэри От биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр санатыа этибит биһиги биэриибит күөх маай бырааһынньыгын көрсө үлэ коллективтарыгар дьэ күрэх биллэрбитэ. Ол курдук дьэ үлэ коллективтара туох үтүө үгэстээххитий? Ону эһиги кырылгас видеоҕа устаҥҥыт туу биитэр хаартыскаҕа түһэрэҥҥит туу биһи Инстаграм сирэйбитигэр сурутан бараҥҥыт дирекка ыытыҥ. Ону биһи бырааһынньыгы көрсө дьэ кыайыылаахтары быһаарыахпыт. Ото күн бэҕэһээ дьэ бу туох биир туох кэллэ илдьиппит кэлбитэ Россия Саха сиринээҕи управлениетын үлэһиттэрэ сааскы субуотунньукка кыттыыны ыллылар. Үлэлиир эбийиэктэрин таһыгар сытар бөхтөрү, хаппыт сэбирдэхтэри хомуйдулар, ону таһынан үлэлиир дьиэлэрин, кабинеттарын иһин суйдулар, соттулар. Субуотунньукка кыттар коллективы түмэр, бэйэ-бэйэҕэ сыһыаны бөҕөргөтөр биир ньыма буолар. Күннээҕи үлэ түбүгүттэн сынньана таарыйа, сибиэһэй салгыҥҥа тахсан үлэлиир, хамныыр, эти-хааны эрчийэр туох да куһаҕана суох. Бииргэ тахсан үлэлээһин дьону түмэр диэн Росгвардеецтар санааларын үллэстэллэр. Оруобуна хэпкэ этэҕит, онтон кэлэр нэдиэлэ, оруобуна бүгүн сэрэдэ буоллаҕына кэлэр сэрэдэҕэ Күөх Маай, Первый Май бырааһынньыга буолар. Онон дьэ Үлэ, бука бары эйэ, сомоҕолоһуу бырааһынньыга. Бука бары көргүөмүнэн тахсан тахсаары сылдьар буолуохтааххыт. Манна туох үгэстээххитий, ону эһиги утро НВК саха биһиги инстаграммыт сирэйигэр баһаалыста суруйаҥҥыт ыытыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Биэриибит салҕанан барар Федот Аргунов аатынан Тааттатааҕы уонна Иннокентий Христофоров аатынан Баайаҕатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрэ барыта 14 оҕо нэдиэлэ устата Соҕуруу Кореяҕа ыалдьыттаан музыкальнай инструменнарга оонньуур сатабылларын көрдөрдүлэр. Бэйэлэрин саастыылаахтарын кытта көрсөн опыт атыстастылар. Түмүгэр Корея уонна Таатта оскуолалара хардарыта үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Преподаватель Татьяна Иннокентьевна Сунхалырова бырайыагын музыка үрдүк оскуолатын уһуйааччыта, дирижер идэлээх омугунан кореец Но Тичол өйөөн, бу ыраах айан олоххо киирбит. Оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрин анаан бэлэмнээн, сатабылларын үөрүйэхтэрин дьаныһан туран чочуйан, кэрэхсэтэр кэнсиэрдээх тиийбиттэр. Оля Луковцева Англия уонна Корея тылын ис сүрэҕиттэн бэйэтэ баҕаран туран үөрэтэрэ олус диэн туһалаан, холкутук кэпсэтэ быһаарса сылдьыбыт. Хас көрсүһүү аайы оҕолор ааттарыттан санаатын сайа этэн, Корея олохтоохторугар болҕомтолорун уонна маанылаан көрсүбүттэрин иһин махтаммыт. Наһаа таһыналлар, наһаа астыналлар, үөрэ сылдьаллар, онно биис дииллэр. Иккистээн анньааччыбыт. Киһи олох истилэҕиттэн үөрэн туран оонньуур оччоҕуна. Үөрэн астына-астына оонньуугун. Өссө оонньуоххун баҕараҕын, өссө саҥа тахсыаххын баҕараҕын. Таатталар Корея биэс куоратыгар быыһа арда суох толкуйдаммыт бастыҥ программанан сылдьыбыттар. Ханна да кинилэри саамай күүтүүлээх ыалдьыт быһыытынан көрсөн, хардарыта айымньылары толорон, икки өттүттэн кэрэхсэбил улааппыт. Дээх үчүгэйдик биһитини көрүстүлэр, биһи программабыт хасыадаттан кэһэҥҥэ ылы тохтолохо, барыта прием, көрсүһүү, олох кэтэһэн олорон наһаа үчүгэйдик ыалдьытымсах баайы бу Корей дьоно биһитини ыраах иртэн кэлбит. Бу сэттэ күн устата Корея олоҕун, культуратын билсэн, тэрээһиннэригэр кыттан, устудьуоннардыын, үөрэнээччилэрдиин алтыһан, Саха омук матыыптарын биһирэтэн, оҕолор хары сүрдээн, харахтара чаҕылыһан, Корея сайдыытыттан сөҕөн-махтайан кэлбиттэр. Духовой оркестр комплега турар. Уонна икки фортепиано, ударная установка, вокально-инструментальный ансамбль, туох бар инструмена барыта. Бэйэ оҕолорбут барым сыыраннар. Наһаа просто киһи сөҕүөх курдук сайдыылаах. Бу көннөрү школа. Мин Корея дьонун-сэргэтин наһаа сөбүлээтим. Кинилэр эйэҕэс, үтүө майгылаахтар, куруутун үөрэ сылдьаллар. Американскай горкаларга жыппыт сэнэ бээлэригэр европейскай горкалар диэн өссө на туох оҕолорго индиэн араныс дьаллаахтар Мин пещераҕа дьыбын наһаа сөбүлээтим. Мин канаты дорожуппун наһаа сөбүлээтим. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит сарсын буолар нотариус күнүн көрсө бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт ол курдук Екатерина Ивановна Стручкова Хаҥалас улууһун нотариальнай округун нотариуһа үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Оттон бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитин кытта кэпсэтэр темабыт ким киэһэ хас чааска утуйарый уонна оттон сарсыарда хаска тураҕытый диэн. Оттон эйигиттэн биһиги эмиэ хайаан да ыйытабыт хас чааска утуйаҕыный? Ото эрдэ утуйаһатыбыт оттон оҕолорбун кытта уон уон эҥин чааска. Кыра олордохпун. Ото хасыр да эрдэ турар буллахпыт. Хэттэҕэ аҕыска уже. Ото хэбилин хэттэҕэ. Сэбдьэти курдук ото биһи кэпсэтиибитин хаҕалыыр буола хаһасын нотариус күнэ диэн эттиэбит. Оттон нотариус диэн бу кими дьэ бу туһунан бастаан көрөөччүлэргэ хардатыахха. Ото нотариус диэн ынырык туох эппиэтинэстээх должностаах киһи докуменнары бигэргэтэр. Кирдьиктааҕын туоһулатыр, туох заверяйдатыр диэбисин нууччалыы эттэххэ. Саха сиригэр хас нотариус бары? Билигин Саха сирин үрдүнэн 65 нотариус үлэлии сылдьар. Якутскай куоракка саамай элбэх ахсааннаах 14 контора бар, 14 нотариус үлэлиир. Ол киһи ахсааныттан тутулуктаах. Куораппытыгар элбэх киһи олоро буолла дии Аха, нотариуска ханнык түгэҥҥэ биһиги тиийэбитий? Кто киһи олоҕор элбэх түгэннэрдээх эти же доверенностьтарга, бигэргэтэргэ, согласияларга, били хамсыыр хамсаабат баай атыылыырга, бэлэхтииргэ диэн курдук. Ону барытыгар нотариуска кэлиэххэ Аны туран отон үксүгэр эһиги Покровскайга дии? Төһө элбэх дьон кэлэри, туох туохтаах кэлэллэри, тугу тоҕоттор үксүгэр кэлэллэри саамай-саамай дьытарҕаммыт туох ханныгый, боппуруостаах дьон ханныгый? Оттон наследство, наследство кэлэллэр, конечно, дьон дьоннор, потому что киһи өллөҕүнэ син биир туох эрэ маллаах буоллаҕа дии, мал салхаалар, хамсаабат баай, хамсыыр хамсаабат баай диэбит курдук. Ону правтара син биир наследниктарыгар суруллуохтаах, көһүөхтээх. Барыта онтон мөккүөрэ суох буоллаҕына, блин, нотариус барытын бигэргэтэр, уонна хайыр. Ото ити нотариус өҥөтө төлөбүрдээх буолла дии. Дьэ бу төлөбүр араастаһар да ханнык? А төлөбүрэ буоллаҕына кэмэйэ Саха Республикатын үрдүнэн биир. Нотариальная палата диэн тэрилтэлээхтэр нотариустар. Ол кинилэр сайтаахтар. Ол сайтыгар элбэх информация баар. В общем, нотариустар тустарынан уонна тарифы, разделы тарифы диэн бар. Ол тарифтар республика үрдүнэн биирдэ. Кэнники сокуоҥҥа туох эмит уларыйыылар киирдилэр да бу нотариальнай өттүнэн? Кэнники сылларга уларыйыы киирэ турар. Нотариустар били цифровой векка диэбит курдук үйэҕэ эмиэ хаалсыспаппыт. Электронно холобур бу эмиэ бу хамсаабат баай туһунан плитох бар Росреестр диэҥҥэ ону сделка договор эйин дьоннор удостоверяет нотариуска бигэргэттэхтэринэ ол правтара ол электронно ыытар интернетинэн нотариус холобур наследствоны эмиэ оформляйдаан баран ыытар Оттон билигин дьэ отпуска кэмэ чугаһаата, онно үөрэх да кэмэ чугаһаата бүтэрэ дии. Онуоха дьэ билигин бары кэлии буолуо тас дойдуларга сынньана тахсыы кими туора гына дии онно нотариус хайаан да наада дии. Аха, оттон туох аха, били граница таһыгар тахсарга согласие на выезд несовершеннолетнего диэн документ бар. Ону холобур оҕо сынньана да барар буоллаҕына или туристический или или спортсмен онно манна конкурска кыттыһар оҕолор баар буолаллар ону согласие родителей законного представителя надо эбэтэр самое строгое требование выезд стран Шенгенского соглашения Европа киэнигэр ону как правило онно икки родитель согласие это надо Аны ити нотариальнай конторалар художественнайдар да чааһынайдар эмиэ баар буолаллар дуо итини сиһилии этэриҥ буоллар Былыр былыргыттан нотариус диэн бар Россияҕа. Советское время государственныйдар это барыта, потому что били рынок время-то хуох була. Частная собственность почти хуох диэбит курдук. Ону бир тыһыынча 993 сылтан Россияҕа били частный нотариат тэриллибитэ. Ол иһин билигин Россия үксэ нотариустар частныйдар, бу республикатыгар эмиэ частный диэн ааттаахтар. Ол аата биһиги республикабытыгар хахабыт хиригэр республиканскай биир нотариальный контора. Государственный диэн суох аха. Отон син биир туох нотариальная палата бары членнары буолаллар эти нотариустар. Бары частно практикующий диэн кынан баран от имени государства син биир үлэлииллэр по закону. Онно урбаанньык эҥин буолбатахтар. Сөп, Екатерина Ивановна бу түһэссэрдэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Бу нотариус курдук уустук идэни биһиэхэ быһааран биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Оннуттан кэлэн иһэр нотариус күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сөп, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолун ханна да да тэйимэҥ. Илдьиттэргитин ытаргытын умнумаҥ, биһиги WhatsApp нөмербитигэр. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диибит, аһыыр аскытыҥ эмтэлээх уонна тотоойу буоллун. Наһаа үчүгэй. Хас биирдии саха ыала билигин сарда тураат ыксаабакка килиэптээх арыылаах саахардаах чэйдэрин кытары дьааһыы аһыылар бүгүҥҥү күннэрин былаанныы былаанныы саҥа күнү биһигини көрө олорор буолуохтаахтар эһиэхэ бука барыгытыгар эҕэрдэ. Биһи манна кэпсэтии темабыт маннык этэ хас чааска утуйаҕытый уонна хаска тураҕытый диэн сээп манна дорооболоруҥ мин киэһэ аҕыс аҥаар чааска сытабын НВК новости көрөбүн онтон Аютча көрөбүн уонна утуйуу диэбиттэр эн курдук эбиттэр дии аха өссө салгыы баар киһи сааһыран истэҕин аайы уута кыччыыр быһылаах диэбиттэр мин 12-гэ диэри утуйбат буола сатыыбын 4-5 эрэ чаас утуйабын ол иһин диэбиттэр сээп дорооболоруҥ Алексей Кустуугун уркуттан буолан ыйыталлар Кустуугун да а Быйыл барбаппыт. А, быйыл барбат, а так тустуу. Күндү көрөөччүлэргэ этиэм этэ, мин биири билэбин туох диэн. Бу намыһах хаан баттааһыннаах дьоннор бааллар дии. Кинилэр буллаҕына элбэх уулаах дьон буолаллар. Онтон өскөтүн хааннарын баттааһына үрдүк буоллаҕына, бу дьон уулара олох кылгас буолар. Боростойдук этэрэй буоллаххына, дабылыанньалара үрдүк үрдүк буоллаҕына кинилэр үчүгэй утуйбаттар диэтиҥ да? Ато кылгастык Кылгастык утуйаллар, онтон нууччалыы этэр буоллахха низкое давлениелаах дьоннор кинилэр уһуннук утуйа утуктуу сылдьар курдук буолаллар диэн Алексей этте. Төһө оруннааҕа буолуо билбэтим, ону бэйэҕит билээриҥ. Онто билигин салгыы Карина Семенова билимнээбит сюжетын көрүөххэ. Николай геолого-разведочнай факультеты бүтэрэ тута 2010 сыллаах аспирантураҕа туттарсыбыта. Ол кэннэ науканан үлүһүйэн күн бүгүҥҥэ диэри баҕа санаатын байҕал оҥостон үлэлии-хамныы сылдьар ыччат буолар. Сир байын хостуга бастаан үөрэтэр булан төһө элбэх запас баарын диэн, ол онно хайга булана бурение скважин бастаан бурдугун. Бур это буровая установка, которая бурит земную кору. Алмаз үөскүүр сирэ икки араастаах буолар. Биир туһунан рассыпной месторождение, уонна коренной диэн буолар сөп. Биһи плана именно темабы плана туохха анаммыта по рассыпным месторождениям диэн. Рассыпной месторождение сир үрдүгэр баар алмааһы хостуурга сөп, арый үөһэ турар. Николай үлэтин сүрүн тосхоло сири үктээһиҥҥэ саҥа технологияны киллэрии буолар. Сири хаһыыга билиҥҥэ диэри ааспыт үйэҕэ айыллыбыт ньыманы туһаналлар. Билиҥҥи туһаныллар технология барыта ручной труд. Ручной бригада 2-3 киһилээх бригада 12 чааһы үлэлээннэр, кинилэр оннук сир баайа разведка ыыталлар. Маныаха Николай салайааччытынаан Рева Мироновичтыын сүбэлэһэн баран дьон илиитинэн үлэлиир чааһын аччатар, дэҥтэн сэрэтэр үлэтин күүһүрдэр сыалтан саҥа ньыманы оҥорорго быһаарыммыттар. Идеябыт макета сөп. Бу макет оҥоһуллубута, производственный вариана баар сөп. Буровой отдел поддержкалаан маннык производственный вариант буровой снаряд оҥорбуппут. Улахан диаметрдаах диэн. Диаметр плана 65 сантиметр диаметры сөп. Примерно маннык көстөр аналога. Кини улаанын билигин производствоҕа бар. Саҥа ньыма 2013 сыллаахха патеннаммыта бу ХИФУ уонна сир баайын хостуур компания бииргэ ситиһиилээх үлэтин түмүгэ буолар. Бу үлэ оҥорон таһаарыыга саҥа, сонун көрүҥ буолан итэҕэһэ элбэх. Онон устудьуоннар үлэ тула идеялара, саҥа көрүүлэрэ үгүс. Манна үлэ суруйан граҥҥа тиксэн ньыма олоххо киирэрин түргэтэн биэрэллэр. Үлэбитин олох мунубаппыт, кафедраҕа билини салҕыыбыт, лиш тэбээмэми салҕыыбын олох. Оннотон биир улахан, саамай улахан баҕа диэн үлэбин докторскай диссертация тидиэхпин баҕарабын. Эдэр устудьуоннарбыт, аспираннарбыт науканан дьарыктаналлар туох баар условия барыта баар. Бу көрөргүт курдук лабораториялар барыта бааллар, макет бөҕөтө баар, информационный материал наһаа элбэх. Университет, руководство университета Евгения Исаевна ол чааһыгар элбэҕи оҥорор олох. Факультетка биһиги манна хас биирдии сүмтэн барытын поддержкаламмыт, сыл аайы конференцияҕа кытыннары ыытабыт, сыл аайы граҥҥа кытталлар. Николай чинчийэр үлэнэн бэйэтэ эрэ буолбакка, научнай куруһуоктары тэрийсэн, бэйэтин үтүө холобурунан 15 устудьуону наука курдук дирин байҕалга угуйар киһинэн буолар. Карина Семенова, Гаврил Дичков, Саҥа күн. Биһигинниин сарсыарда аайы бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Илдьиттэр бааллар быйыл биһиги оҕолоннубут үс ыйа. Онон айыы куобут режиминэн олоробут. Эрдэ утуйабыт, эрдэ турабыт. Билигин номнуо чэйдээн бүттүбүт. Алексей саамай сөпкө этэр мин үрдүк давлениелаахпын, онон түөрт чаас утуйдахпына хэп буолабын диэн этэллэр. Уларын ханаллар. Аха. Мин оҕом күрэхтэһэ барбыта ол иһин вообще утуйбатым долгуйан, утуйбатым да буолуо бу нэдиэлэни быһа үлэбэр баран утуйарым буолуо диэбиттэр. Онтон эһиги Геялаах Алексей күнүс утуйаҕыт дуу, бачча сарсыарда эрдэ туран баран диэбиттэр. Мин хоох. Мин эмиэ хоох утуйбаппын. Холо хоох утуйар диэн. Оннук. Биһи дьиэ кэргэн киэһэ айууча көрөн баран утуйабыт. Сарсыарда 5 чаастан движение хотонтон саҕалаан, 7 чааска саҥа күнү куоттарымаары эрдэ хотоммутугар тахсабыт. Онтон үөрэх, үлэ тарҕаһыы, киэһэ көрсүһүү, Инстаграм, Ватсап көрүү, онтон утуйааһын. Ата хас биирдии киһи ураты талааннаах буолар гиэ билэбинэн наһаа үчүгдүк ыллыыгын. Туойаҕын диэрэсэ. Осседан киһи бу талаана хас сааттан арыллара болу диэн. Учуонайдар этэллэринэн оҕо талаанын олох кыра эрдэҕиттэн киһи бэлиэти көрүөхтээх эбит сөп. Кини хайдах оонньууруттан, тугунан оонньуурунан, хайдах тугунан хөбүлүүр тугу хөбүлүүр дьарыгынан барытын эрдэттэн биллэр диэн этэллэр. Мен онуоха сөпсөһөбүн тоҕо диэтэргин бу Оннооҕор мин кыра сылдьаммын скакалканы ылаһадьам маннык биллэрэр этим, ыллыыр этим. Эн эмиэ оннук буолуо. Мен хоп. Бу соторутааҕыта Дьокуускай куорат сүүрбэһис нүмердээх орто оскуолатын учууталлара Казань куоракка Айдарылаах оҕо программа семинарыгар сылдьан билиилэрин хаҥатан кэллилэр. Айдарыылаах оҕо диэн хайдах оҕону этэллэрий диэн ыйытыыттан бүгүҥҥү сюжеппыт кэпсэтиитин саҕалыыбыт. Онуоха учууталлар маннык хоруйдууллар. Оттон айдарыылаах оҕо диэн биллэн туран ханнык эрэ хайысхаҕа өй өттүтүнэн, талаан өттүтүнэн сайдыылаах оҕонуттан айдарыылаах оҕо диэн ааттыыбыт. Билиҥҥи оскуолаҕа стереотипынан үөрэҕэр эрэ үчүгэй оҕону ааттыыллар. Аны ону баара оннук буолбатах. Талааннаах, үҥкүүлүүр, ыллыыр оҕо туохха барытыгар кыттар оҕо эмиэ айдарыылаах оҕо диэн буолар. Оҕо айдарыылааҕа хас сааһыттан биллэрий? Үөлээннээхтэриттэн кини ис эйгэтэ күүстээҕэ биллэр дуо диэн ыйытыыбын салҕыыбын. Оҕо айдарыылааҕа дьиҥинэн олох кыра сааһыттан биллэр. Но ордук күүскэ механыахпар били кыра алын кылааска үөрэнэ өйдөөн көрүөххэ сөп. Онон ол талаан таба тайанан баран халхыы ону сүтэрбэккэ, холура орто сүһүөххэ кэллэҕинэ оҕо сүтэн хаалан сөп. Адаптация диэн бар дии, ону барбакка иһин ол ону сөпкө холура учууталым өйдөөн көрөн халхыы хайыннарын сөп дии саныыбын холура. Айдарыылаах оҕону арыйарга биһи уопсайынан төрөппүт, оскуола, учуутал уонна оҕо бииргэ үлэлэһиэхтээхпит биир хайысханан. Айдарыылаах оҕолордуун үлэ семинарга Россия араас куораттарыттан эдэр учууталлар кыттыыны ылбыттар. Оттон олохтоохтор бу программаны хайдах үлэлэтэ туралларын, опыттарын сырдаппыттар. Үс саастарыттан оҕону ылан бараннар начальнай школаны бүтэрэр дылы биир помещениеҕа, биир зданиеҕа үөрэтэллэр эбит. Ону үчүгэй баай санаатым. Ол үс саастарыттан хаалааннар үөрэххэ кириэхтэрэ, үрдүк үөрэххэ кириэхтэригэр дылы биир хайысханан били оҕо холобура пожарнай дуу, туох да буолан баҕарар, учуутал дуу буолан баҕарар былааны ол ону сайыннараллар эбит. Араас тест оҥоттороллор, араас элемент, элемент игры киллэрэннэр үчүгэй баайдык үөрэтэллэр эбит. Ону көрөммүт сэҥээрдибит биһи. Холобура биһи күндэтэ үлэбитэ туттабыт дьэ. Холобура работа над ошибками диибит, домашнее задание диибит ону оҕо холобура атыннык ылыннын диэн, наһаа киниэхэ нагрузка буолбатын диэн атыннык этэллэр эбит. Бу креатив диэн ааттанар холобура. Оттон холобура сайдарыылаах сайдыылаах оҕо диэн дии, нууччалыы эттэххэ туох диэн дии, мотивация плюс интеллект плюс креативность мы получаем вот одаренного ребенка диэн. Холобура онно мин тус бэйэм үлэбэр холобура интэриэһинэй көрдүм. Холобура домашняя работа диэн үчүгэй баайдык путь к успеху диэн ааттыыллар эбит. Чэнди кыра-кыра элеменнары көрөммүн син биир бэйэбэр туһаныам диэммин диэн турабын холобура үлэбэр. Бүгүн аан дойду үрдүнэн ыччат сомоҕолоһуутун күнэ диэбиппит, онуоха бу сарсыарда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Хатас ыччата общественнай түмсүү бэрэссэдээтэлэ Алексей Осипов, Виктория Томская уонна Евдокия Егорова. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ, бүгүн ровно дьэ ыччат күнэ диэн эттибит, онон дьэ Хатас ыччата общественнай түмсүү тугунан дьарыктанарый? Бу Хатас ыччата түмсүүтэ диэн бу 2014 сылтан Хатас дьаһалтатыгар специалиһинэн киирбитим. Именно бу Хатас ыччатын хамсатыытын өттүтүнэн ол биһи Хатас ыччаттарыгар буллаана түмсүүбүтүгэр именно оскуола оҕолоро буолбакка студеннарбыт бааллар, древнэй студеннара бааллар уонна эдэр специалистар бааллар. Уонна бу бары биир курдук хамсана имсэнэ сылдьабыт. Например, бу студеннар кэлэннэр эдэр специалистартан кэнники бу үөрэхтэрин ылан баран туох буолалларын, тугунан хамсаналларын, тугу гыналларын, оскуола оҕолорун студеннары кытта тэҥҥэ хамсанан-имсэнэн, онно билсиһэн, кэпсэтэн, үөрэх туһунан иин билэннэр, бииргэ хамсанабыт, акциялары ыытааччыбыт, добровольчество өттүтүнэн, эти патриотизм өттүтүнэн. Төһөлбөх ыччаттааххытай? Бу хатас ыччатынан опсая группабытыгар билин алты уоммут, но били хамсана-имсэнэ сылдьар иһин биир сүүстэн сүүстэн тахха ыччаттар бааллар. Виктория хайдах кэлбиккитий манна? Мин 2014 сыллаахыттан бу Алексей ыҥырыытынан үчүгэй баайтык бары тэҥҥэ үлэлээн, аһаа, бары түмсүүлээх буолан, ыһдьахха диэн эппитин кэнниттэн бары кэлдьэр буолбут. В общей степени биһи Түмсүүбүт направлениета социальный была дии. Ол бырас акциялар, волонтерство, эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр хатас колоролору өрүүтүн көмөлөһөбүт, туох кыахпытынан. Бу, например, аха, Виктория культура киинин специалиһэ хатаспытыгар ол онно булаана аһамал аха культура киинин специалиһэ ону аһамал акциялар им буолаллар. Онно концертбитин иин тэрээһиммитигэр ыччаттары мунньаммыт үчүгэй баай ким эрэ ыллыыр, ким эрэ үҥкүлүүр, ол өттүтүнэн хамсанабыт имсэнэбит. Евдокия оттон бу түмсүү эйиэхэ тугу биэрэрий? Миэхэ ото бу түмсүү элбэҕи биэрэр. Бу манна бииргэ үлэлэһэн, мин библиотекаҕа үлэлиибин, заведующайынан. Ол онно биһи араас мероприятие табыт, онно бииргэ үлэлэһэн бу Алексей Дмитриевич бииргэ наһаа үчүгдүк үлэлэһэн, кини дэлби хамсатан, бу эдэр ыччаттары дэлби хамсатан наһаа үчүгдүк үлэлээн бэрдиэр баарбыт диэн биллэрэбит. Холобур диэтэххинэ, бу былырыын 2010 сылга куорат бүтүн үрдүтүнэн биһи общественный организациябыт хатас ыччаттара бастын туоҕа буолбута. Түмсүүтэ буолбута. Онон наһаа үөрэ көтө сылдьабыт. Эппиэтинэс үрдээбит. Эппиэтинэс үрдээбит. Былаанка үрдээтэ диэххэ, ол курдук. Онон бу сылбытыгар эмиэ былаан киэҥ. Хамсана сылдьабыт. Бу хатаспыт үрдүтүнэн сыл аайы буолар акциялар бааллар. Поставка саженцев диэнгэ. Ол онно онно элбэх ол курдук. Киһи көрөн үөрэр чахчы бу эдэр ыччат бары түмсүүлээхтик манна кырдьаргытыттан туох баар дьыалаларгытыгар, куоларгытыгар барытыгар ситиһиилэр баҕара хаалабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бастакы түһүмэхпитин түмүктүүбүт. Бу кэннэ нууччалыы таһаарыы буолуо, ол кэннэ аҕыс аҥаарга эһигини кытта көрсүөхпүт. Онно эмиэ бэрт интэриэһинэй сэһэргэһии тахсыаҕа, илдьиттэргитин ааҕыахпыт. Дорҕонноох дорообо итии истиҥ эҕэрдэ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сир олохтоохторо итии истиҥ эҕэрдэ эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрии үһүс түһүмэҕин көрөҕүт. Кылгас тохтобул кэннэ эһигинниин эмиэ бииргэ буола кэллибит. Үөрэ-көтө биһиги ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Биһиги оттон биэриибит саҥатыгар эһиэхэ кэпсээн аһарбыппыт ол курдук сарсыарда бэҕэһээ биһиги эпиирдээн бараммыт бу онкопоиск диэн акциянан бу 13 ыам ыйын 13 күнүгэр диэри ыытыллар онно дьэбэһээ баран кэлбиппит диэн эппиппит онно сылдьан дьону хайдар бартын билэр курдук этибит онно кэпсэтэбит хайдах барыларын билэр курдукпутуй диэн санаабыппыт хадар маны күөх экранын эһини бартын көрөн билэбит диэн санаалар эмиэ киирбиттэр онно аадырыһын баһаалыста этэҕит то дииллэр Стадухин 81 бастакы корпус сарсыарда тоҕустан уон бииргэ диэри манна туох даҕаны направление терапевтар наадата буолуо. Аха. Ону балыыһаларга бээлэригэр эмиэ туталлар үһү терапевтар направление наадатахтарына. Онон дьэ кытаатыҥ, доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Аны туран доруобуйа диэбиккэ дылы киһи үчүгэйдик утуйуохтаах диэн. Хас чаас утуйуохтаахтар диэтигиний? Алта-сэттэ чаас утуйуохтааххын. Алта-сэттэ чаас утуйуохтааххын диэн этэллэр. Дорооболоруҥ мин уон чааска сытабын, төбөм сыттыкка тиийбэт, утуйан хаалабын, сарсыарда алта чааска турабын диэн этэллэр. Миэхэ мэник буолааччы киэһэ наһаа үчүгэй киинэ көрүө, мин дии бэлэмнэнэбин, онно киинэм хаҥатын көрөн иһэммин утуйан хаалбыт буолааччыбын. Мин ити реклама иһин кэллэҕинэ утуйан хаалбыт буолааччы. Аа, ити курдук. Сөп, оттон билигин биһиэхэ салгыы. Халлааммыт туруга. Халлаан туругун оннутугар билигин сонуннар тахсыахтара. Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһартын көрөҕүт биэриини Алексей Семенов ыытабын. Үтүө сарданна. Айылҕа харыстабылын Ньурбатааҕы кэмитиэтэ Бүлүү уонна Марха өрүстэргэ, маны таһынан Накыыннааҕы производственнай былаһаакка таһынааҕы үрэхтэргэ уу састаабын чинчийэр кэтээн көрөр үлэни ыытар. Билигин министиэристибэннэн бигэргэммит былаанынан Бүлүү уонна Марха өрүстэргэ уу боруобатын ылаллар, экологтар уу туруга хайдаҕын уонна ааспыт сылтан туох уларыйыы тахсыбытын кэтииллэр. Атырдьах ыйыгар Иирэлээххэ буолбут саахал кэннэ Бүлүү өрүс уутун туруга хайдаҕын чинчийиэхтэрэ, анализка ылыллыбыт ууну айылҕа харыстабылын кэмитиэтин иһинэн үлэлиир испиэс лаборатория хас да өрүттээх чинчийиини оҥоруоҕа. Министерство тугунан быйылгы тугунан аҕыһын түөрт пробыл хайанан турар. В том числе зона влияния Накынского месторождения. Нюрбинский ГОК дьайарын. Онно эмиэ плаҥҥа турар, сайын барыахтаахпыт онно. Хыла хоруга диэн туох водохозяйственнай иһиэххэ сөп дуу, суох дуу диэн онтукай ол анализтаан көрөллөр. Бэйэбит анализпыт манна Ньурбаҕа баар, онно ыытабыт. Үлэ бэтэрээннэрэ чэпчэтиилээх коммунальнай өҥөнү Россия ханнык баҕарар регионугар көһөн тиийэн олохсуйар да түгэннэригэр салгыы туһаныахтарын сөп буолуо. Маннык ис хоһоонноох уларыйыылар бэтэрээннэр сокуоннарыгар көннөһүллэн киириэхтээхтэр диэн Государственнай Дума депутаттара ыйаллар. Чэпчэтиини коммунальнай өҥөҕө общественнай уонна тимир суолун транспорынан сырыыга тииһи протестыырга туһаныахтара, үчүгэй дохуоттаах региоҥҥа льгота бүөн бырыһыанныҥа тиийэ буолуон сөп. Билиҥҥи сокуонунан үлэ бэтэрээннэрэ олорор сирдэрин уларыттахтарына бары чэпчэтииттэн босхолоноллор, сүрүнээн Уһук Хоту уонна Сибиир олохтоохтон бырааба күөмчүлэнэр. Онтон бизнес салаатыгар көрсөр кыһалҕалары барытын биир сиргэ тиһэр анал реестр Россия олохтону. Сайт нөҥүө бары предпринимателлэр туох кыһалҕалар баалларын анал балаһаҕа ыйаан иһиэхтэрэ. Ол түмүгүнэн ордук ханнык боппуруоска элбэх сурук түспүтүнэн сөптөөх быһаарыыны ылыныахтара. Бу туһунан бизнес-омбудсмен Борис Титов эттэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ бизнес эйгэтигэр холуобунай дьыала тэриллээһин элбээбит, холобура сатаан дакаастаммакка даҕаны сылдьар дьыалалар толору сабыллыбакка, кэлин көбүтэр сыаллаах кылгас болдьоххо тохтотуллар диэн үгүс предпринимателлэр этиммиттэр. Чурапчытааҕы спорт уонна физкультура института сылын ахсын спорт биирдиилээн көрүҥэр таһым үрдэтэр сыаллаах улахан кылаастаах тренердэри, исписэлиистэри Россия араас регионнарыттан уонна тас дойдуттан тиийэ ыҥыран семинардары ыытар. Ол курдук бу күннэргэ Москва куораттан булдьаннан ытыыга норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Павел Поляков кэлэн спорт бу көрүҥэр аналлаах семинары ыытта. Манна республика араас муннуктарыттан тренердэр, ону тэҥэ биирдиилээн дьон кыттыыны ыллылар. Семинары кытта тэҥинэн булдьаннан ытыыга Боотур стадион тир тирыгар аһаҕас турнир ыытылынна. Кыттыылаахтар Курупааскы дуэль кыра калибрдаах бэнтиэпкэ бистэлиэт көрүннэригэр ыттылар. Кыайыылаах институт сүүмэрдэммит хамаандата ааттанна. Иккис уонна үһүс миэстэлэргэ Таатта улууһун хамаандата уонна спорт Спорка бэлэмнээх буолуу регионнааҕы киинин хамаандата таҕыстылар. Перспектива развития, оно постоянно развивается у вас за счет даже национальных видов спорта, где привлекается огромное количество людей за счет того, что дешевое оборудование, ну, по сравнению со спортивным, просто в разы. За счет этого и участвуют и как дети, так же и взрослые. Конечно, это не может не популяризировать, потому что каждый взрослый скажет своему ребенку, я там выступал. Но он, конечно же, потянется за отцом, за мамой, придет на такие состязания. Сначала посмотреть, потом увлечется, будет заниматься. Это как бы закон, наверное, в любом виде спорта, и пулевая стрельба это не является исключением. Одинцово куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы дуобакка күрэхтэһии буолар. Турнирга 14 регион кыттыыны ылла. Саха сирин хамаандатын ахсаана барыларыттан элбэх. Дуобат үс түһүмэҕинэн ыытыллар. Түргэн оонньуу, рапид, 110 100 харахтаах. Бүгүҥҥү күн туругунан 13 саастаах биир дойдулаахпыт Тунара Федорова Россия чемпионун үрдүк аатын ситистэ. Механавар бу дуобат историятыгар бу Россияҕа 13 саастаах оҕо чемпионка буолбута бастакы быһыылаах, табаар сыһарын булду. Кини тренерэ Иван Олегович Павлов. Бу оҕолор хин бэккэ кисе сылдьаллар, бэлэрин күстэринэн, тон кыргыттарбыт оһуобайлаах үчүгэйдик иһэллэр, эппитин курдук шанстаахтар. Сонуммут итинник салгыы 9 чааска көрсөххө диэри. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, оннуттан билигин WhatsApp илдьиттэри геяҕын иһитинэриҥ. Наһаа күн курдук геялаах Алексей дорооболоруҥ. Мин отой кылгастык утуйарбын сөбүлүүбүн. Уһуннук утуйдахпына төбөм ыалдьар, тугум барда көһүйэр диэн манна ыыталлар сэр. Аны туран маннык буолааччы дьэ Алексей. Киһи өрөбүллэргэ дьэ төһө эрэ утуйабыт, эрдэ турбаппыт диэбит киһи хадar оннук бэйэҕин настройкаланаҕын дии уонна Ким биир туруохтаах бириэмэҕэр түөккэ туран кэлэҕин. Эйиэхэ никто эбэтэр атын. Оннук буолар, тоҕо диэтэргин ханнык баҕар киһи биологическай биэриитиннээх буолар, эп. Улаата буллааны биир кэмҥэ кини утуйуохтаах, биир кэмҥэ уһуктуохтаах. Онтуйа кэһэлини даҕаны бу киһи доруобуйата айгырыыр, оннуттан ыалдьыан сөп. Онон бу кэмнэри туһана сатаан. Оннук. Гея Алексей үтүө сарсыарданан ити ханна бара сырыттыгыт анализ туттара, куоттарын өйдөөн истибэккэ хааллым, баран туттарыам этэ диир. Биһиги буллааны өттөн өссө төгүл хатылыыбыт. Күн бэҕэһээ үнүрүүн эфиргэ пиппи курдук биһиги Онкопоиск диэн акция кыттаммыт бу онкомаркерга рак ыарыытын көрдүүр анализтар анализ баран туттардыбыт бэҕэһээ Стадухина 81 бастайы корпус дьиэтигэр. Себоттон салгыы баран иһэбит Федот Аргунов аатынан Тааттатааҕы уонна Иннокентий Христофоров аатынан Баайаҕатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрэ барыта 14 оҕо нэдиэлэ устата Соҕуруу Кореяҕа ыалдьыттаан музыкальнай инструменнарга оонньуур сатабылларын көрдөрдүлэр. Бэйэлэрин саастыылаахтарын кытта көрсөн уопут атастастылар. Түмүккэ Корея уонна Таатта оскуолалара хардарыта үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Преподаватель Татьяна Иннокентьевна Сунхалырова бырайыагын музыка үрдүк оскуолатын уһуйааччыта, дирижер идэлээх омугунан кореец Нот Ичол өйөөн, бу ыраах айан олоххо киирбит. Оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрин анаан бэлэмнээн, сатабылларын үөрүйэхтэрин дьаныһан туран чочуйан, кэрэхсэтэр кэнсиэрдээх тиийбиттэр. Оля Луковцева Англия уонна Корея тылын ис сүрэҕиттэн бэйэтэ баҕаран туран үөрэтэрэ олус диэн туһалаан, холкутук кэпсэтэ быһаарса сылдьыбыт. Хас көрсүһүү аайы оҕолор ааттарыттан санаатын сайа этэн, Корея олохтоохторугар болҕомтолорун уонна маанылаан көрсүбүттэрин иһин махтаммыт. Наһаа таһыналлар, наһаа астыналлар, үөрэ сылдьаллар, онно бис дииллэр. Иккистээн анньааччыбыт. Киһи олох истирэҕиттэн үөрэн туран оонньуур оччоҕуна. Үөрэн астына-астына оонньуугун. Өссө оонньуоххун баҕараҕын, өссө саҥа тахсыаххын баҕараҕын. Таатталар Корея биэс куоратыгар быыһа арда суох толкуйдаммыт бастыҥ программанан сылдьыбыттар. Ханна да кинилэри саамай күүтүүлээх ыалдьыт быһыытынан көрсөн, хардарыта айымньылары толорон, икки өттүттэн кэрэхсэбил улааппыт. Дээх үчүгэйдик биһитини көрүстүлэр, биһи программабыт хасыадаттан кэһэҥэ тохтолохо барыта прием көрсүһүү олох кэтэһэн олорон наһаа үчүгэйдик ыалдьытымсах баайы бу Корей дьоно биһитини ыраах иртэн кэлбит. Бу сэттэ күн устата Корея олоҕун, культуратын билсэн, тэрээһиннэригэр кыттан, устудьуоннардыын, үөрэнээччилэрдиин алтыһан, саха омук матыыптарын биһирэтэн, оҕолор хары сүрдээн, харахтара чаҕылыһан, Корея сайдыытыттан сөҕөн-махтайан кэлбиттэр. Духовой оркестр комплега турар. Уонна икки фортепиано, ударная установка, вокально-инструментальный ансамбль, туох бар инструмена барыта. Бэйэ олорбут барым сыыраннар. Наһаа просто киһи сөҕүөх курдук сайдыылаах. Бу көннөрү школа. Мин Корея дьонун-сэргэтин наһаа сөбүлээтим. Кинилэр эйэҕэс, үтүө майгылаахтар, куруутун үөрэ сылдьаллар. Американскай горкаларга жыппыт сэнэ бээлэригэр европейскай горкалар диэн өссө туох оҕолорго индиэн араныс дьаллаахтар Мин пещераҕа дьыбын наһаа сөбүлээтим. Мин канаты дороо дьыппын наһаа сөбүлээтим. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэр, эһиги илдьиттэргитин күүтэбит. Онон билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсөхпүт. Дорооболор, дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһигини кытта бу астырда ыытааччылар Пелагея Буртахова, Алексей Лукин үүммүт саҥа күнү бэккэ диэн көрсө турабыт. Биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Отон Алексей маннык диэн эйиэхэ баар ду хаас киһи хаддара утуйуон баҕарар диэби курдук. Инник миэхэ оскуолаҕа уну судьуонну ыртахпына баар. Миэхэ билигин баар курдук. Хадара наһаа Дьиэбэр ким да суох, штораларбын барытын сабан бараммын, хуорҕанан олох бүрүнэ-бүрүнэ утуйан хаалыахпын наһаа баҕарабын, өссө киинэ көрө-көрө сытыахпын иһин. Инник анаалар киирэллэр, онно ардыгар этэллэр Витамин тиийбэтин. Витамин тиийбэтиттэн хаас киһи витамин элбэҕи иһиэхтээх, оҕуруот аһын сиэхтээх дииллэр, онон өскөтүн эһиги туох хааскы кэмҥэ хадара сүрэҕэлдьиир, утуйуоххутун баҕарар буоллаххытына витаминнэ иһиҥ диэн биһи көрөөччүлэрбит Онно тахсан оттон бу хааскылааҥы күннэргэ салгынна дэлби сиэхтээххит, хаамыахтааххыт, дьарбайыахтааххыт. Оннук. Саҥа күн биэри ыытааччыларыгар, бары көрөөччүлэригэр, сэргэх сэҥээрээччилэригэр үтүө күн буолуохтун, бүгүҥҥү күҥҥүт үөрүүлээх буоллун, сарсыҥҥы күҥҥүт сардаҥалаах буоллун, өйүүҥҥү күҥҥүт өссө ордук буоллун. Ыс-таас диэн биһи көрөөччүбүт ыытар. Хоһоон хонуута байытар тылы сайыннарар, грамотно саҥарарга үөрэтэр, билбэт да тылбыт өйдөнөр ис хоһооно болҕомтото күүһүрдэр диэн манна ыыталлар. Маладьыастар, элбэҕи бэйэбитигэр туһанабыт, билиибитин хаҥатабыт Гея Алексей эҕэрдэ диэбиттэр. Эһиэхэ бэҕэтигэр эҕэрдэ биһигини көрөргүтүгэр. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, онтон дьэ Марын Пиппи курдук хас биирдии оҕо талааннаах, онуоха буллаҕына бу талаана сайдарыгар, үүнэригэр биллэн турар араас элбэх наада. Ол эрэн оттон биһиэхэ халлаан турга Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 1 градус тымныы, 1 градус сылаас, илин эҥэр 2 градус тымныы, 2 градус соҕуруу улуустарга 2-3 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 3 градус тымныы 0, Өлүөнэ алын тардыытынан 4 градус тымныы 0, Арҕаа улуустарга 2 градус тымныы 0. Халыман дьигэр улуустарыгар бүгүн күнүс 14 градус тымныы, 4 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьаҥга 10 уонна 1 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 17, 10 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 11 градус тымныы салгын баттааһына 704 2 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куоракка куораппытыгар сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, салгын температурата 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Наһаа үчүгэй куораппытыгар билигин сирбит курбут курбут уонна чахчы даҕаны хандал хааскы халлаан турарыттан биһиги наһаа үөрэбит. Тоҕо диэтэргэ мин погоданы аахпатах хайдах буолан киирэн барабын. Онон ханатабыт бүгүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бириэбитин салгыы ыытабыт, хас биирдии оҕо талааннаах диэтибит, онуоха дьэ бары барыта наада, төрөппүт болҕомтото, иитээччи болҕомтото оскуолаҕа эмиэ. Онуоха дьэ бу Дьокуускай куорат 25 нүөмэрдээх оскуола учууталлара Казань куоракка бараннар айдарыылаах оҕо программа семинарыгар сылдьан билиилэрин хаҥатан кэллилэр. Айдарыылаах оҕо диэн хайдах оҕону этэллэрий диэн ыйытыыттан бүгүҥҥү сюжеппыт кэпсэтиитин саҕалыыбыт. Онуоха учууталлар маннык хоруйдууллар. Оттон айдарыылаах оҕо диэн биллэн туран ханнык эрэ хайысхаҕа өй өттүтүнэн, талаан өттүтүнэн сайдыылаах оҕонуттан айдарыылаах оҕо диэн ааттыыбыт. Билиҥҥи оскуолаҕа стереотипынан үөрэҕэр эрэ үчүгэй оҕону ааттыыллар. Аны, ону баара оннук буолбатах. Талааннаах, үҥкүүлүүр, ыллыыр оҕо туохха барытыгар кыттар оҕо эмиэ айдарыылаах оҕо диэн буолар. Оҕо айдарыылааҕа хас сааһыттан биллэрий? Үөлээннээхтэриттэн кини ис эйгэтэ күүстээҕэ биллэр дуо диэн ыйытыыбын салҕыыбын. Оҕо айдарыылааҕа дьиҥинэн олох кыра сааһыттан биллэр. Но ордук күүскэ механыахпар били кыра алын кылааска үөрэнэ сырыттаҕына өйдөөн көрүөххэ сөп. Онон ол талаан таба тайанан баран халхыы ону сүтэрбэккэ, холура орто сүһүөххэ кэллэҕинэ оҕо сүтэн хаалан сөп. Адаптация диэн баар дии, ону барбакка иһин ол ону сөпкө холура учууталым өйдөөн көрөн халхыы хайыннарын сөп дии саныыбын холура. Айдарыылаах оҕону арыйарга биһи уопсайынан төрөппүт, оскуола, учутал уонна оҕо бииргэ үлэлэһиэхтээхпит биир хайысханан. Айдарыылаах оҕолордуун үлэ семинарга Россия араас куораттарыттан эдэр учууталлар кыттыыны ылбыттар. Оттон олохтоохтор бу программаны хайдах үлэлэтэ туралларын опыттарын сырдаппыттар. Үс саастарыттан оҕону ылан бараннар начальнай школаны бүтэрэр дылы биир помещениеҕа, биир зданияҕа үөрэтэллэр эбит. Ону үчүгэй баа дии санаатым. Ол үс саастарыттан хаалааннар үөрэххэ киириэхтэрэ, үрдүк үөрэххэ киириэхтэригэр дылы биир хайысханан били оҕо холобура пожарнай дуу, туох да буолан баҕарар, учуутал дуу буолан баҕарар былаан ол ону сайыннараллар эбит. Араас тест оҥоттороллор, араас элемент, элемент игры киллэрэннэр үчүгэй баайдык үөрэтэллэр эбит. Ону көрөммүт сэҥээрдибит биһи. Холобура биһи күндэтэ үлэбитэ туттабыт дьэ. Холобура, работа над ошибками диибит, домашнее задание диибит ону оҕо холобура атыннык ылыннын диэн, наһаа киниэхэ нагрузка буолбатын диэн атыннык этэллэр эбит. Бу креатив диэн ааттанар холобура. Оттон холобура сайдарылаах сайдыылаах оҕо диэн дии, нууччалыы эттэххэ туох диэн дии, мотивация плюс интеллект плюс креативность мы получаем вот одаренного ребенка диэн. Холобура онно мин. Тус бэйэм үлэбэр холобура интэриэһинэй көрдүм. Холобура домашняя работа диэн үчүгэй баайдык путь к успеху диэн ааттыыллар эбит. Чэнди кыра-кыра элеменнары көрөммүн син биир бэйэбэр туһаныам диэммин диэн турабын холобура үлэбэр. Татарстаҥҥа үөрэх систиэмэтэ таһыччы уратытын учууталлар сэргии көрбүттэр. Оскуола барыта биир программанан үлэлиирин уонна ФГОС ирдэбилин күүскэ тутуһарын сэҥээрбиттэр. Көрөммүт курируйдубут нууччалатахха уонна хаайан эрэ биэриэхтээхпит. Оҕо бэйэтэ билиини булуохтаах, оҕо бэйэтэ оҥоруохтаах, оҕо бэйэтэ көрдүөхтээх уонна ону оҕорон таһаарыахтаах диэн. Уруокка оҕолор бэйэлэрэ хаҥараллар, бэйэлэрэ хайыыллар. Маннык туораттан көрдөххүнэ айдааннаах курдук буолар һэп. Учуутал онно көстүү биллиэ уохтаах. Маннык гынан, оннук гынан диэн көмөлөһөҕүн эрэ. Эдэр учууталлар иҥэриммит билиилэрин күннээҕи олохторугар туһаналлар, биир идэлээхтэригэр кэпсииллэр уонна саҥа санаалаах, идеялаах үөрэх чааһын саҕалыыллар. Софья Номова, Александр Слепцов, Саҥа күн Дьокуускай. Өссө биирдэ бука барытыгар үтүө сарсыарда манна илдьиттэр кэлбиттэрин ааҕабын. Дорооболорум мин гея курдук эмиэ киинэ көрө сатан утуйан хаалбыт буолабын. Өссө араары гыннахтарына кыыһырааччым диэбит. Манна биир көрөөччү санаатын үллэстэр. Дорооболоруҥ утуйа сатан баттахтахтарына наһаа куттанабын. Эһи баттатааччыгыт дуу диэн ыйыталлар. Оттон ити утуйа сатан баттатар диэн чахчы баар буолааччы дии. Ити арааската доруобуйаларыттан буолу дуу или куһаҕан түүл түһээбиттэриттэн буолуо дуу? Араастаан буолуон сөп, ону пока билим ким да быһаара илик буолуохтаах. Киһи уопсаны бу утуйа сатан өйө санаата уһуктаҕа сытара. Өйө санаата барыта утуйан хаалбат. Тоҕо диэтэгин холбура биир өттү аҥар өттүгүн аһатаҥын тугуҥ эрэ көһүйдэҕинэ, тугуҥ эрэ ыйдьаары гыннаҕына биир өттүгэр аҕыйан биэрэҕин дии. Ити өйүҥ санааҥа иин хабартаатар. Аны хуорҕаныҥ түһэн тоҥо сытар буоллаххына эмиэ ылаҥҥын хаптаҕын. Ити эмиэ Ото киһи буоллахпыт дьэ үлэһин бардан хайы. Аны туран түүлгүн өйдүүгүн дээн хассарда туран баран. Ото арааһынай булааччы холура өйдөбөт да түүл бар эбитэр хааман иһэҥҥин биир эмэ түгэҥҥэ эмис көһүйдээн ылаҕын. Аны өссө маннык этээччилэр дии түүлүҥ ойуулаах били дьүһүннээх буолар дуу эбэтэр цветной дуу черно-белый дуу диэн нууччалыы эттэххэ оннук хайдаҕый? Миэхэ эмиэ арааһынай киирэр эниэнэ. Мин түүлбүн олох өйдөөбөппүнэ. Түһэбэккин да? Түһэбэппин буоллаах. Сөп. Күндү көрөөччүлэртэн билигин биһиги биир, биир идэлээхпит Карина Семенова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Николай геолого-разведочнай факультеты бүтэрэ тута 2010 сыллаахха аспирантураҕа туттарсыбыта. Ол кэннэ науканан үлүһүйэн күн бүгүҥҥэ диэри баҕа санаатын байҕал оҥостон үлэлии-хамныы сылдьар ыччат буолар. Сир байын хостуга бастаан үөрэтэр булан, төһө элбэх запас баарын диэн, ол ону хайга булана бурение скважин бастаан бурдугун. Бур это буровая остановка, которая бурит земную кору. Алмаз үөскүүр сирэ икки араастаах буолар. Биир тугула рассыпной месторождение, уонна коренной диэн буолар сөп. Биһи булана именно темалы плана туохха анаммыта по рассыпным месторождениям диэн. Рассыпной месторождение сир үрдүгэр бар алмааһы хостуурга сөп, арый үөһэ турар. Николай үлэтин сүрүн тосхоло сири үттээһиҥҥэ саҥа технологияны киллэрии буолар. Сири хаһыыга билиҥҥэ диэри ааспыт үйэҕэ айыллыбыт ньыманы туһаналлар. Билиҥҥи туһаныллар технология барыта ручной труд. Ручной бригада 2-3 киһилээх бригада 12 чааһы үлэлээннэр, кинилэр оннук сир баайа разведка ыыталлар. Маныаха Николай салайааччытынаан Рева Мироновичтыын сүбэлэһэн баран дьон илиитинэн үлэлиир чааһын аччатар, дэҥтэн сэрэтэр үлэтин күүһүрдэр сыалтан саҥа ньыманы оҥорорго быһаарыммыттар. Идеябыт макета сөп. Бу макет оҥоһуллубута производственный вариана баар сөп. Буровой отдел поддержкалаан маннык производственный вариант буровой снаряд оҥорбуппут. Улахан диаметрдаах диэн. Диаметр плана 6-5 сантиметр диаметры сөп. Примерно маннык көстөр аналога. Кини улаана билигин производствоҕа бар. Саҥа ньыма 2013 сыллаахха патеннаммыта бу ХИФУ уонна сир баайын хостуур хампаанньа бииргэ ситиһиилээх үлэтин түмүгэ буолар. Бу үлэ оҥорон таһаарыыга саҥа, сонун көрүҥ буолан итэҕэһэ элбэх. Онон устудьуоннар үлэ тула идеялара, саҥа көрүүлэрэ үгүс. Манна үлэ суруйан граҥҥа тиксэн ньыма олоххо киирэрин түргэтэн биэрэллэр. Үлэбитин олох мунубаппыт, кафедраҕа билини салҕыыбыт, лиш тэбээмэми салҕыыбын олох. Оннотон биир улахан, саамай улахан баҕа санаам диэн бу үлэбин докторскай диссертация тиийдиэхпин баҕарабын. Эдэр устудьуоннарбыт, аспираннарбыт науканан дьарыктаналлар туох баар условия барыта баар. Бу көрөргүт курдук лабораториялар барыта бааллар, макет бөҕөтө баар, информационный материал наһаа элбэх. Университет, руководство университета Евгения Исаевна ол чааһыгар элбэҕи оҥорор олох. Факультетка биһиги манна хас биирдии студентин барытын поддержкаламмыт, сыл аайы конференцияҕа кытыннары ыытабыт, сыл аайы граҥҥа кытталлар. Николай чинчийэр үлэнэн бэйэтэ эрэ буолбакка, научнай куруһуоктары тэрийсэн, бэйэтин үтүө холобурунан 15 устудьуону наука курдук дирин байҕалга угуйар киһинэн буолар. Карина Семенова, Гаврил Дичков, Саҥа күн. бара турдаҕына биһиги Алексейдыын эмиэ бу утуйуу түүл туһунан кэпсэтэн ыллыбыт. Ону Алексей этэр, өскөтүн киһи күнүс утуйар буоллаҕына киһи уойуон сөп диэн эттэ. Манна эһиги туох диэн санаалааххытый? Тоҕо инник диигиний? Ото мин оннуга аахпытым, тоҕо диэтэргин элбэхтэ күнүс утуйар киһи уойар уонна киэһэтин утуйбат буолан хаалар. Буолуон сөп диэн да. Аны туран буоллаҕына күнүс уһуйааҥҥа оҕолору туталлар дии. Кыра дьин биһи утуйааччыбыт дии. Мин олох өбүлээччим оҕол утуйар. Ыттыгынан биле бырахса бырахса. Утуйар оҕоттон улатаары утуйар тоҕо диэтэргин кыһыл оҕону бу ийэтиттэн тахсыбытын кэннэ кини күнүү быһа утуйан тахсар диye. Аха, улаатаары. Аһаары эрэ. Аһыыр, утуйар, аһыыр, утуйар, ол иһин кини түргэнник улаатар. Аха, ото София Ларен этэринэн маннык эбит. Киһи элбэхтэ уу иһиэхтээх эбит уонна аҕыс чаас үчүгэйдик утуйдаҕына киһи уһун үйэлээх буолар эбит диэн этэллэр уонна кырдьыбат. Оннук да буолуон сөп. Онон Тириилэр кытта охсор үһү. Күндү көрөөччүлэр бүгүн кэпсэтииттэн эһиги бэҕэтигэр тугу эмэ үтүөнү, кэрэни эрэ онно иҥэримиккит буолуо диэн бигэ эрэнэбит. Үчүгэйдик утуйуҥ. Үчүгэйдик утуйуҥ, уулаах буолуҥ. Оннуттан биэриитымҥытын кэһимэҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Сарсын эмиэ сэттэ чааска эһигинниин көрсүөхпүт. Үүмү күнү туһалаахтык атаарыҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.